computing probabilities and percentiles using the standard normal table. In finding probabilities, the following notations will be used. So please be familiar of these notations. When you see this P, tapos Z nga capital is less than Z nga gamay, that means that you are asked to solve for the probability at the left of Z. Left siya kung less than. Kung inani pod pero greater than na sa tunga, you are asked to solve for the probability at the right of Z. And to solve that one, it is just P minus katong probability nga lang siya sa left. So meaning kaning P nga probability at the left man gud naman gud sa table. Pero ang probability at the right, ang buhaton, manamantan actually, it is just 1 minus katong probability sa left. Then, pag ingani po gitsura, between Z is between A to B, A and B I mean, so this is just the probability of Z that is in between of two Z values, say A and B. So, be familiar pag ingana, meaning between na siya. Pag ingani po, Z is less than A, union Z is less than B, pasabutan na probability of Z is in the opposite direction of the two values. So kani between, nasa tunga, kani less than ni A, nasa left ni A, pero nasa right ni B. So kung ato nang buhatan og number line, kaning between, kung sa number line pa na siya, between, kani si A, kani si B, kani diha. Between. Pero kani, kung mo ni si A, mo ni si B, sa left niya padulong, o kani sa right pod. So nagbulag sila kani sa tunga man. Mo na difference. So kani kung given si Z value, kani pod napoy times nga ang given is ang raw score. So X po na siya. So similar with sa A, ang kaning notation is just the probability at the left of the normal random variable X na. So ganina, Z-score man yun ni. Kani, raw score ni ang gihatag. So kung greater than, probability at the right of the raw score. Kani, probability nga ang raw score, ang X nimo is between the two raw scores. Kani pod is kadong less than sa isa ka raw score but greater than sa isa another raw score. So, these are notations na dapat maging familiar lang mo. So, sige, let's continue. Let's have an example. If you can observe, this is already example 3. Example 1 and 2 manggod actually mura na to siya review sa previous lesson na to. So for our example 3, the mean number of hours a Filipino worker spends on the computer is 3.1 hours per work day. Suppose the spending time is normally distributed with a standard deviation of 0.5 hour. Find the percentage of workers who spend less than 3.5 hours on the computer, assuming that the variable is normally distributed. So, word problem na siya this time. And we are given that the mean hour sa pagtrabaho daw sa computer sa isa ka Filipino worker is 3.1. Siguro based sa ilang research ni. So ang average daw nga magtrabaho ang Pinoy na magamit ng computer is 3.1 hours work per day. So that is our mean. Then ang standard deviation po is our mu, 0.5 hours. The question is find the percentage of workers who spend less than, these are the keywords, percentage of less than 3.5 hours. So how will you solve that one? So to solve that one, kailangan nato, ang given manggod is kaning 3.5 hours, actually is the raw score.
Okay. Raw score ang given. So using atong gi-discuss nato, kailangan nato i-convert si para makapangit masolve man gud ning percentage, we need to convert the raw score to z-score. So pag convert sa z-score, mao ni ang formula, di ba? Kani pagka-solve because our formula sa z is x minus mu over sigma. Ang x nato is 3.5, o nang 3.5 ni dire, minus 3.1 nga mean all over 0.5 na standard deviation. So we come up na ang z nato, z-score nato is 0.8. So kung nanatay z, gamito na nato tong table. Recall tong pagpangita sa table, z nga 0.8. So nara si 0.8 na ara. Okay. 0.8 wala na may kuan, another decimal pa. So kung 0.8 lang, so dirita tanaw 0.8 tapos 0, 0. Tapos ang intersection nila mao to ang ato ang area. So meaning, from that, actually, ang atong ginagamit nga table, 5 decimal places. Pero ang ginagamit sa module mo god, nag 4 decimal places. Yeah. So ani na lang, sabot ta, sa table, 5 decimal places, pero mag-round off na lang ta dire. So mao na 0.7781. Kung tanaw na to, 0.7781 lang yung gigamit. Wala niya nga gigamit si 4. So, ano na lang sa table, kung 5 decimal places na, sa answer na lang na to is, gamito na lang na to kay 4 decimal places na lang sa final answer. So, mao ni ang iyahang area. Since ang word less than man, meaning, no need na ka, kung unsa na tong value nga nakita nimo, mao na to ang iyang percentage diretso. So based from that, you can now conclude that the percentage of workers who spend less than 3.5 hours is 78.81. Ngano nga 78.81 na? Because ang decimal di-convert na to percent by moving the decimal point to the right, 2 decimal places to the right. Mao nang 71.81% na siya. So that's how to answer problems involving percentage. So pila ka percentage ang workers na nag-spend og 3.5 hours? That's 78.81%. More than half, kumbaga. That's one of an example of real life problem na mag-involve sa atong lesson. And ing-ani pod ang inyuhang mahulog, inyuhang kuan, inyuhang real life murag similar ani. So hopefully nakuha kung saon, but para mas masabtan pa, let's have more examples. So another example is here. Each month, a Filipino household generates an average of 28 pounds of newspaper for the garbage or recycling. Assume that the distribution is normal with a standard deviation of 2 pounds. If a household is selected at random, find the probability of its generating between 27 and 31 pounds per month. Second, probability na more than 30.2 pounds per month na siya. So sa kaninga problem, so ato ang i-visualize ang problem ha, Filipino household, sa kada balay daw sa Pinoy, nag-average of 28 pounds of newspaper for recycling and for garbage or recycling. So ang keyword na to is average. So this is our mu or our mean. Then assuming the standard deviation is normal, the standard deviation niya, so kaning 2 is our sigma. If a household is selected at random, find the probability. Percentage probability ang ginapangitaan na kadto ng kailangan nato si Z table. So ang question na niya actually is probability
nga ang x Sabo na to Ang ginapangitaan ni is the probability na ang x nimo is between 27 to 31. Ano? So first question, but ang problema ani ang given data are raw scores. So before nato magamit man tong standard katong table, dapat ma-convert pa si raw score kay z man to. So i-convert nato si 27 and 21 to z scores using the formula z is equivalent to x minus mu all over sigma. So using that formula, mao ni ang gigamit niya. So kani na-convert naman niya to kani nga formula, katong x na to z na sa to nga. So solving 27 minus 28 divided by 2, that is now negative 0.5. While ang 31 minus 28 minus 2 becomes, ang answer is 1.5. So ang ginapangita nato this time is between kani o kana. Since ang keyword nato is between, we all know nga kailangan lang nato kuhaon tong mga z-scores tapos i-minus ang duha ka z-scores. So kuhaon na tong z-score aning negative 0.5, kuhaon po na tong z-score ni 1.5. Unexpected, mas dako gining z-score si 1.5. So naon sa nato pangita si negative 0.5. So asa si negative 0.5? Negative 0.5 is nara. Tapos negative 0.5 lang man, so sa first naging na siya diri 0, 0. So kaning pinakauna. Okay. So that is 0.3085. So mao nang ani sa 0.5 na. Then for 1.5, pangitaw na to si 1.5, nara si 1.5. Tapos 1.5 lang man gyud. So kanina diretso sa first. 0.9331 man Tapos 9 ang nagsunod. Mo nang na 0.9332. Hopefully nakuha nganong nahimo siya 0.9332. Actually, ang answer diri sa atong table is ang value sa atong table is 0.93319. Then since 4 decimal places ta para sa to ang z-score or sa to ang area, mao nang na 3 to siya kay ang nagsunod ni 1 is 9 man. So balik ta. So na nato yung mga z-scores and since between siya mao nang gi-minus. So subtracting that one, i-verify lang nato again kay basig mali na pud ni 0.9332 minus 0.3085. Wow, sorry. That's 0.0627. And since we are asked for the probability, it is mas nindot siya i-present in percentage form. So we have to move this one to move 2 decimal places to the right. Kaya ang final answer is 62.47. Mas ma-visualize man gud nato kung naka-percentage form. So meaning, what is the probability na ang isa ka balay ang iyang newspaper for garbage and recycling is naa sa 21 to 31 pounds. That is 62% ang probability. Meaning more than half sa mga balay sa Pinoy, 27 to 31 pounds ang garbage ang newspaper for garbage and recycling. So that's how to solve sa letter A. So fully na kuha ang process. What about letter B? Let's discuss sa letter B is we are asked to solve for the probability of generating more than more than 3.2 pounds. In symbol, nara siya in symbol. The probability of X. Nganong X man siya because this is a raw score, dili siya Z-score. So kailangan pa nato
kailangan pa nato i-convert si 32.2 nga raw score to z-score using the formula nga kani. Kato gyapong formula nga z is equivalent to x minus mu all over sigma. Tapos ang x nato is 30.2 minus 28 over sigma. So that is, verify na to, 30.2 minus 28. That's 2.2 tapos divided by 2, that's 1.1. So correct sa 1.1. 1.1 na z. So nanatay 1.1 na z. So we can now look for the value sa 1.1 na z. So looking for 1.1, exactly 1.1 kani. So exact man, so under tani. So ang intersection nila kung kana ara. So that's 0.86433. So 3 na lang. Kani ang value. 0.8643. So 0.88643 nara. So ang value give niya is 0.8643. So but kana nga value, probability na nga z is less than 1.1. Mao nang 0.0863. But we are asked to solve for the probability nga z is greater than 1.1 man. So kailangan nato 1 minus ang probability nga z is less than 1.1. Kana. Mo to i-minus 1 minus 0.08. Wala, sorry. Sobrag 0, no? Sige na, sobrag 0. Wala na niya dapat dire 0.8. Wala na dapat. 0.8643. So let's verify. Base sure lang nato 1 minus 0.8643 and that is 0.1357. So maunin ni siya ang answer. And then since you are asked for the probability, it is better to present it in percentage form para mas visualize. So move tag to decimal places kaya nahimo siya 13.57. So conclusion na to, thus the probability of generating more than 3.2 pounds of newspaper per month is 13.57%. Kung tanaw na to, gamay kayo. So meaning gamay kayo ang chance na ang ma-generate na newspaper per month is 30.2 pounds. Gamay ra ang chance, 13.57 lang. So yung ana ang application na. Okay? Another problem. This is medyo challenge nga problem po noon eh. Sige. The problem says that to help students improve their reading, Mauban South District decides to implement a reading program. It is to be administered to the bottom 5% of the students in the district based on the scores of the reading achievement tests which are normally distributed. So if the average score for the students in the district is 122.6 and the standard deviation is 18, find the cut-off score that will make a student eligible for the program. So let's visualize the problem. Nagka-problema sa dagag ng reader siguro. So ang isa ka district sa isa ka place gusto mag-implement og reading program. Then they want to administer it to the bottom
5%. So bottom 5% meaning kung nata sa normal standard deviation, diri si 0, diri ang nana sa bottom, na siya sa pinakababa. 5% na diya. Again, ang percentage is actually the area sa imuhang curve, under the normal curve. So mao ni ang 5%. Kaning shaded diri, which is equivalent to 0.05. So meaning ang area aning shaded area is 0.05. So isa na sa mga kailangan nato nga may balaan. Next, sa pay mga naa, based on the scores, the average score is 126. So that is mean. So kung standard score na 0, kung pro score na 122.6. 122.6 na. And the standard deviation is 18. So this is our sigma. The question is, find the cutoff score para maging eligible. Meaning, kung 122.6 ang mean diri, unsa ni diri nga score? So para makabalo ka unsa na nga score diha, kailangan sa nimo may balaan kung unsa ni siya nga z-score diri para i-convert nimo to row score. So mao tong plano. Kailangan nato may balaan ang z-score diri para ma-convert nato to row score. So sige. So how we will solve that one? Let me see daw kung naikuan. Ayun. So mao ni ang mas nindot nga illustration nara. 0.5 kaning area. So kani nga problem is pabaliktad siya nga problem. Kaysa una atong kasagarang problem given ta og mga data kitay mangita sa area. This time given ang area kabalo naman ta 0.5 ni. Given ang area, ang question na lang karon ang z-score ana diha. Unsay z diri? So dali lang pagpangita og area kung given si z-score. Unsa ra may gamiton? Table raman, di ba? Pangitaon lang nimo diri sa pikas ana. Kung asa intersection. Kung given kasi z-score. Pero this time, area man ang given. Pangitaon si z-score. So baliktad siya. Kung gan sa una, diri ta magtan-aw, tapos diri na to pangitaon, karon baliktad. Diri ta magtan-aw, diri ta mangita. Diri ang answer. So, balik ta, ang area given is 0.05. Asa na gikan? Diri na sa 5%. Since bottom man siya, automatic, kato nang nasa table. Kaya naman siya sa left. So, pangitaon na to diri sa table, si 0.05. Asa man na diri? Sige daw. Help me. Pangita si 0.05. Kani 0.054, dool-dool no? 5, pinakadool, kumbaga. Mas dool sila, nara dere. Kani ang mga dool. Duha ang kuan. Wala may exact nga 0.05. So duha. Ang atong pilianan is kani. Kani ug kana. Tapos kung kana atong pilion, unsang z-score na 0.0505. So natay isa ka pilianan ha. Iko na lang nako. Isa. Ang una 0.0 sorry. Baliktad. Kung kani atong pangkuan, unsang z-score ani, di ba? Kung kani man tan-awon, kung kani ang area unsang z-score nato,
Di ba? That's negative 1.6. Tapos, under sa taas, di ba? 0.00 na, 0.01, 0.02, 0.03, 0.04. So, meaning, kung kana atong pilion, unsa man na? 0.1, ano? Unsay z-score ana? Ang z-score ana karon is negative 1.64. So, nata isa ka z-score. Negative 1.64. But, pwede po ba nga kani? Kaya kung ato man kung i-round off niyo, so kung i-round off nato ni that's 0.0505. While kani, kung atong i-round off ni 0. Pila, 4 decimal places, 1, 2, 3, 4. 4, 9, 5. So, duha ato ang possibility. Kani, or kana. Kay kung pag i-round off nato, pareha sila, kinsa may mas duol. Ang question man gud ana dapat is asa mas duol. Kung tanaw nato kung sa rounded, ang ginagamit man sa libro is ang rounded. Tanaw nato ang rounded. Rounded off nga mga values. Ang rounded off nga mga values is 0.0505 o 0.0495, which is exactly between. So meaning, ang z-score nato between aning duha. And ang mga z-score ani actually is negative 1.64 and negative 1.65. So ang question karon, nganong kani ang answer niya? Negative 1.645. Diba? Again, atong mga values negative 1.64 and negative 1.65. In between man siya sa duha ka z-score. Gi-average na nila actually. So pag-average, gi-plus lang and then divided by 2. So mao to kani nga value ang gigamit niya. So again, basically pag tan-aw nimo sa table, kung asa sila mas duol, i-round off nimo. Pag round off gani nimo, in between gid ang value gipangita. Again, ang gipangita na to is 0.05 man. In between ani, i-average to nimong z values niya. So mao to na 1.645 na. So nanakay 1.645 na z. Again, atong ginapangita ani is ang X, ang raw score. Which is ang formula sa raw score is naara. Nanatay Z. Naara si Z. Nanaman po tayo sigma. Standard deviation nga 18. Nanaman po tayo mean. So substituting, naara na yung pag-solve. So i-verify na lang na to. Sige daw, help me verify. Negative 1.645 times 18 plus 122.6. And that is 92.99. So 92.99, which is approximately 93. So usay conclusion na karon. Therefore, a student will be eligible in the reading program if he scored 93 and below. So kung ang score niya is 93 and below sa katong test nga gihatag, ma-appeal siya sa reading program. Because pag mo score ka og 93 below, meaning naa ka sa bottom 5%. The rest ana manggod, posible ang mga score ana na nasa 500, bottom 50 na gud ni 93. Bottom 5% na gud na. So ingana pag kuan. So this is the real life problem na kailangan nimo i-convert si raw score, si z-score to raw score. Ang ganina nga mga problem manggod is kani nga problem is application siya sa z-score to raw score. Kay ganina nga mga problem, raw score ang given, gipangita si z-score din pangita ang probability.
Kani baliktad, probability ang given una, ipangita ang raw score. So hopefully, actually, don't worry, medyo masabtan pa man na medyo nalibog pa, pero practice lang mo solve ang nga mga problem. Wala ra po ng kalibog baga. So, para mas kuan another problem ta. Last example natin eh. Last problem. We have here a problem. To pass in the accreditation and equivalency or A&E test, all student must score in the top 15% in general ability test. The test has a mean of 200 and a standard deviation of 20. Find the lowest possible score to pass the test, assuming that the test is normally distributed. Actually, mao nitong ingon ako nga related siya sa NKE. Ingani ang dagan sa NKE. Dapat mo top 15% ka. Kasi pasabot sa top 15%. Kung tanaw na to yung graph, naara. Top 15%, na-dere si 15%. Top man, so meaning nasa right. So dere ang shaded area. So ingana pag determine, i-sketch na lang na to, sketch na to. Sumpayan na lang nato ni dere. So meaning kani nga area, shaded area mo ning 15%. Oh. Manang 15%. So ingana ang inka ay dagan. Di ba ang sulti sa NKI dapat 85% ka? Above 85% imong percentile. Because ang pasabot ana, kani man gud yang pasabot mo ng 85%. Unsay pasabot ana nga? Ang point is nga ni pasar ka pagka STEM, pasabot na bilong ka sa top 15%. So ingana mo kagahi. Kumbaga, nabilong mo sa top 15% sa tanang nag-take diri sa tanang nag-take og NKE sa tibuok Pilipinas, naa mo sa top 15%. Let's say 100 ka buok ang nag-take, naa mo sa top 15. Ting-ana mo ka maayo kung baga. Purya purya buyag. Ang point is ang nangana pasabot atong NKE ninyo. So since ni-qualify mo, how much more kato kayang nag 90%? 90 ang percentile. Pasabot ana top 10% ka. So ana ang kuan. So balik ta diri nga problem. Similar sa NKE, top 15%, meaning ang percentile nimo is 85. So since 15% ni diri, pasabot kaning unshaded nato diri is 85. Nganong kailangan man ako mahibalaan si unshaded? Because ang gamito nato nga table, ang gihatag lang niya dito is katong naa sa left man. Ang problema nato is naa sa right. Pero ang available nga table is mga area nga naa sa left. So kailangan nato kani atong gamiton si 85. So pangitaon nato ang area nga 85 dili si 15. Kaya again si 15 na na sa right, ang Z table nato is nasa left. So kailangan nimo may balaan pila ang area nga nasa left, which is 85. Anong 85 sir? Di ba 100% man ang tibuok? Tapos 15 naman ning nasa left. So minus lang nimo mo ng 85%. So ang buhaton nato, pangitaon nato ang Z diri. Z-score ani nga 85 ang iyahang nasa left. So, pangitaon nato si 8.85. 85% or 0.85. So, kanang 0.85 actually, mao ng probability nga Z is greater than 15%, greater than 15%. Which is equivalent to the probability nga 1 minus the probability na Z is less than 15.
no, less 1 minus, balik na ha. Ano, nakuha na nun. Na-erase na noon. Sorry. So there is 15%. Only si 15%, there is 85%. So ang kailangan nato pangitaon is probability na Z is less than 85%. So pila na. Ganong probability na less than 85% man, 0.85. Kaya again, ang table nga naa is na kanang area nga nasa left. So, pangitaon sa nato ang kuan. Asa man diri ta mangita sa tunga ha, baliktad. Mangitaon nato si area diri, tapos i-determine nato unsa iyahang Z value. 0.85. Asa man si 0.85. 0.84 man eh. Kani? Sige daw. 0.85 na rao. Kung round off ta, 0.8508. Ang kani, 0.8531. Kung tanaw na to, asa mas dool? Di ba mas dool dire? So meaning, kani atong, ang intersection na to atong gamiton. Kana. Maski pag kani, kung tanaw na to ni 0.8485. Asay comparing sa kani, 0.80. Again, i-compare na to ning duha, asay mas dool. Same gyapon, mas dool man ni sa 0.85 kani. Kani man ang mas dool sa 0.85. Dili pod siya in between, exactly in between, di pareha ganina nga naagid sa tunga pag i-round off na to. So kani atong gamiton actually dapat. So 1.0 o 0.04. So ang Z-score na to actually dapat is ang Z-score dapat nga gamiton ang Z-score dapat nga gamiton ang Z-score dapat nga gamiton 1.04 dapat ni. I-correct na lang nato na no. Kaya mas dool man gyud siya sa 1.04. So 1.04 na. Okay, kung 1.04 na, solve na lang nato. So 1.04 times 20 plus 200. And that is 22. 1.04 times 20 plus 200. So that's approximately 2 to 1. So ang conclusion ana, therefore the lowest possible score to pass the test is 221. So para makapasar ka ani, dapat out of 200, out of wala man gi kuan kung pila ang items, basta ang average niya is 200, dapat 221 imong score. Para mo belong ka dito sa top 15% dara. So, nga na mga real life examples or application ani atong lesson. So yun, that's how to compute probabilities and percentiles using standard normal table. That's all for the topic. Salamat and see you next session.